A tid, a wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen Tilufa n ddunit. I wen-d-ittqeddim gma-twen Racid, akked weltma-twen Tilelli. Ad sen-nini azul a Racid. Azul fell-am a Yelli-s ugellid. Amek i tettiliḍ a gma? Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ akken nennum. I kemmini? Amin. Aql-aɣ labas. I twacult, labas akk, lḥemdullah? Lḥemdullah, labas. Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ i nettaṭṭaf, i nleḥḥu. Ah, cwi kan. S lqewwa-s. Cwi kan. Amin. Amin, amin. Ass-agi nuɣal-d akken i nweɛɛed i yimsefliden-nneɣ, i wid i ɣ-d-ittmuqulen. Nuɣal-d ar tedwilt Tilufa n ddunit. Ass-agi daɣen, nezmer ad d-nini akken i ɣ-snummen ula d nitni. Tabaɛen-aneɣ-d, ula d nekkni nwulef-iken, taceqquft tayeḍnin daɣenni, anida ad d-nesqerdec abɛaḍ n temsalin daɣenni, seg wawal n Rebbi, ara yilin d lfayda-nneɣ u d lfayda n wid ɣ-d-ismeḥḥasen. Amin. Amin a weltma. Akkagi ihi, qqimet-d yid-neɣ ar tceqquft-agi ara d-iḍefren tura, ar tufat. Axir a Lǧuher. Axir, qqim. Amek tettiliḍ? Labas. Ur kem-yuɣ wara? Akken tga ddunit. Akken yebɣa Rebbi. Ih, ana ɣer Rebbi yebɣa-yaɣ ala lɛali. Ih, ṣṣeḥ. Neɣ argaz-im ɛni iruḥ ɣer lxedma? Iruḥ. Tessewweḍ-as taqit lqahwa meqqar? Ṣṣbeḥ ula d lfaḍur. Ad ẓriɣ ad ruḥeɣ ɣur-m, ad qqimeɣ cwiya ɣur-m. Ih, tefkiḍ-as tagamilt-nni-ines. War uxeddim-is. Yelli-m amek tettili? Attan deg uxxam-is. Ma nniɣ, axxam-is thenna. Yah. Lḥemdullah, nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Tenna-d ass-agi ad d-tas. Yah. Ad ɣ-tẓer, dɣa yelha imi tessewweḍ lefṭur, dɣa ad tefṭer yid-nteɣ. Akka ad teqqim cwiṭ yid-neɣ, acḥal ur tt-neẓri ara. Lɛeslama-ines. Ɛeslama-s yelli. Ɛeslama a yemma. Ɛeslama-s yelli. Ɛeslama. Ɛeslama a yemma. Ɛeslama-inem a yelli. Ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Amek yettili wergaz-im? Ah, argaz-iw. Amek ttilin warraw-im? Qqim a yelli, qqim a yelli, ad testeɛfuḍ, qqim a yelli. Amek akka tettiliḍ akka? Akken nella kan d ayagi. Ur yeɛǧib ara wudem-nni-inem. Acu ara txedmeḍ? Acu t-yuɣen wergaz-im? Kul ass, am kul ass kan d ayagi, am ayagi iɛeddan ukli d ayagi. D acu mi yexdem daɣen? Acu ara ibeddlen deg-s a yemma? Acḥal-agi seg tuɣa, mazal-it kan akken i yella s amezwaru i t-mazal ass-agi. D acu mi yexdem tikkelt-agi? D acu daɣen i d-isel? Kul ass d tiɣrit, kul ass d ayen i d-isfeḍ ur s-d-iɛǧib ara, tissenɣel, ad t-id-iṭegger ɣer lḥara. Nekk ɣileɣ d aqcic yelhan. D aqcic yelhan ar medden, ar berra, mačči s axxam. Mačči s at wexxam. Nekkini ma ad d-iruḥ ɣur-i, ad yaɣ aqerru, ad yetteddu d lebɣi, ad Akken akk i ixeddem, i wakken ad iɛeddi. Muqel deg daxel n wexxam amek i iga. Irfed afus-is fell-am. Yekkat-iyi kul ass. Kul ass isenziɛ-d ɣur-i lǧiran, isenziɛ-d tinuḍin, ad teẓreḍ. D la faute-iw. Ayen? Axaṭer tettedduḍ-as d lebɣi, tqeddceḍ-as, tḥeddideḍ-as, tettawiḍ-as-d lqut s usu. D kemm i yi-d-yennan akkenni, axi mi tuɣ ass amezwaru. Nekk ɣileɣ d udem-nni i d-yefka. Aziɣ udem-nni i d-yefka d lekdeb. Tura, ẓer ma tawḍeḍ s axxam, eǧǧ-it. Ur s-ttak ad yečč. Wwet-it. Ma yewwet-ikem-id, wwet-it. Ur s-zmireɣ ara. Lukan i s-zmireɣ, ḥelkeɣ, fukeɣ iman-iw. Yemma-m d tafeḥlit, kemm ur tezmireḍ ara. Ur s-zmireɣ ara, ur s-zmireɣ ara. Tiqcicin-agi d-sɛiɣ ur zmirent ara i yiman-nsent. Neɣ n Lǧuher. Ad am-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ɛzel-it. Ur ttenṭaq ɣur-s. Ur s-hedder. Ur s-ttak ad yečč. Eǧǧ-it ad itteffeɣ ɣer berra. Akka ur ɛeddaɣ ara, xeddmeɣ di berra, xeddmeɣ di lexla, ur ɛeddaɣ ara. Tebɣiḍ ad t-ɛezleɣ? Amek ara t-ɛezleɣ? Ɛzel-it, ur ttenṭaq ara ɣur-s. Eǧǧ-it akkin, ad ṛwun medden deg-i taḍsa, ad ṛwun medden taḍsa. Fuḥan, ben fuḥan. Ihi, ay yekkat yelli, ihi. Ihi, ad iẓer, ihi. Ad iẓer, ihi, tin ara s-xedmeɣ. Ad kent-ǧǧeɣ, nekk ur zmireɣ ara ad qqimeɣ aṭas, ugadeɣ ad d-ikcem ad yerfu daɣen-nni. Rebbi yid-m a yelli, Rebbi yid-m. Nniɣ-am akken i d am-nniɣ. D rrbeḥ, D rrbeḥ. Xdem akken i m-nniɣ. D rrbeḥ. Ɛzel-it, ur s-ttak ad yečč, ur s-ttak. D rrbeḥ. Eǧǧ-it i laẓ. D rrbeḥ a yemma. Qqim i lehna. Ur zmireɣ ad qqimeɣ, yak? Aha, ruḥ. Neɣ a Nna Lǧuher. D lɛib fell-am. Ih, tura d aya. Tameṭṭut tameqqrant, ala a Nna Lǧuher. Ad tettwaḥqer teqcict. Ala, ad tt-tenhuḍ ar lxir. Ad s-texdem lxir. Ad tessupporti, maɛlic. Ad teṣber. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Ih, tura d aya. Yemma-s d tafeḥlit, tewwi-d lḥeqq-is, netta ad ikkat yelli dagi, tafruxt-inna ad as-fkeɣ, uma ad yernu ad itteẓẓi afus-is fell-as. Ah? Ana yessi-s n medden yufa-tent deg iberdan. Ah? Ala a Nna Lǧuher. Ah, akken. Ala a Nna Lǧuher, ad as-ṭṭixer i teqcict, neɣ ruḥ ad berriɣ d yemma-s. Ala a Nna Lǧuher, akka i d akemmel ara ikemmel wergaz. Ad twaliḍ tura ma ad d-uɣal, ad twaliḍ d acu lexbar ara m-d-awi. Ala a Nna Lǧuher, ur ilaq ara fell-am. Ilaq ara d lɛib fell-am. Ad s-tiniḍ ad s-tsemmeḥ. Ssmaḥ. Ssmaḥ, argaz ikkaten tameṭṭut-is, ulac deg-s ssmaḥ. Ala. Ɛeslama yelli. Xedmeɣ akk akken i d iyi-d-tenniḍ. Akken akk i yi-d-tenniḍ akk i xedmeɣ, ɛezleɣ-t, ur ssewweɣ, ur sqeddiceɣ, ur ṣennfeɣ, ur shdireɣ. Ad azad agzad. Voilà. Iffeɣ maḍi ulac-it, acḥal tayga ttqellibeɣ ur t-id-ufiɣ ara. Amek ara xedmeɣ tura? Twalaḍ? Ad sgujleɣ arraw-iw, amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Annaɣ, annaɣ tewwiḍ-iyi d ucruf, a tin i yi-txedmeḍ. Ah, tura, nekkini uɣaleɣ ara ad iffeɣ seg uxxam. Nniɣ-am ad ruḥeɣ ad berriɣ di yemma-s. Ad as-mleɣ tin, ad as-mleɣ. Ih, ass-agi ara tt-sezheɣ ɣur-s. Rǧu, rǧu, tella tifrat a Nna Lǧuher. Acu n tifrat? Xḍaḍ-iyi deg uxxam-iw, xḍaḍ-iyi deg uxxam-iw. Ad tesmeɣreḍ liḥala. Ad tesmeɣreḍ liḥala. Nniɣ-am-d. Nniɣ-am ad tenhuḍ yelli-m ar lxir. Ad tt-tenhuḍ ar ssmaḥ. Akken ad t-id-terbeḥ. Amek ad t-id-terbeḥ ma yella tettkemmil? D acu lxilaf netta ihi, imi teqqareḍ d amcum? D acu lxilaf yid-s akked nettat? Ini-yi-d d acu-t? Ah? Ur yelli lxilaf akkagi, d imcumen i sin ihi. Ma yelli as-ttarra ttar. Ṛebbi ur d-yenni ara akka. Nekk nniɣ-as, ma texdem-as akken i d as-ixeddem, ad d-yuɣal s abrid. Ala, ala, ala. Ala, d akemmel ayen ikemmel. Am teqqar d akemmel ayen ikemmel. Twalaḍ? Twalaḍ, imcumen, akkagi d imcumen. Liḥala n yimcumen ur tettili ara bxir. Ad tt-tenhuḍ ar wayen lɛali, ad s-tsemmeḥ. Ṛebbi yenna-d semḥet, Ṛebbi yenna-d barket wid i ken-ineɛlen, xdem lxir i wid i ken-ikerhen. Akkagi, a Nna Lǧuher. Kemmini mi d-ruḥeɣ ɣur-m ad iyi-tɛemmreḍ. Ala. Xdem-as aya, xdem-as aya. Twalaḍ a tin txedmeḍ deg uxxam-iw, texliḍ. Texliḍ-iyi axxam-iw. Ɛni bɣiɣ ad ixlu uxxam-im. Bɣiɣ ad m-d-awiɣ lḥeqq-im. Ha tura, ur ttru ara a yelli, ur ttru ara. Ur ttru ara a yelli, ur ttru ara. Ala, ala. Ala, Ṛebbi ad ibeɛɛed fell-am imeṭṭi. Yak, barek-it. Ruḥ kan tura, ruḥ kan tura. Awi, ɛeddi ar Farida. Ad m-d-tefk, xedmeɣ-d snat teḥnunin n uɣrum uquran. Awi-yas-tent. Rnu-yas-d ifelfel d ṭumaṭic. Seww-as-d. Ḥeddet-as lqecc-is. Xdem-as. D rrbeḥ. Xdem-as ayen i m-d-nniɣ. D kemm i yesɛan lḥeqq. Xdem-as ayen i m-d-nniɣ. D kemm i yesɛan lḥeqq a yemma. Nekkini ad ẓẓalleɣ fell-am. D rrbeḥ. Ṛebbi ad m-d-yefk lqewwa. D rrbeḥ. Ṛebbi ad kem-yeččar d ssmaḥ-is. Leḥmala. Ṛebbi d leḥmala. Yak, ad kem-yeččar d lqewwa-s, ad kem-yeččar d leḥmala-s, a yelli, yak. D rrbeḥ. D rrbeḥ. Ruḥ a yelli, ruḥ. Qqimemt di lehna. Ruḥ a yelli. Ṣaḥḥit. Ruḥ. Ruḥ deg sslama a yelli, ruḥ deg sslama. Twalaḍ a Nna Lǧuher. Akka i ilaq ad s-txedmeḍ i yelli. Tura nekkini, tasa ma d-truḥ ad am-tini tettwet. Ad kem-iɣaḍ lḥal. Iɣaḍ-iyi. Atan kemmini tkemmleḍ-as. Mačči wagi, mačči d lemɣiḍat wagi. Wagi d aqḥaḍ n wul-im i s-d-tessufɣeḍ i yelli-m. Truḥ terra-yas s lqeḥḍ i wergaz-is. Akkagi tceɛleḍ times, ṣafi. Tkemmleḍ i times-nni. Tecɛel tmes. Ala, ala, ala. Lukan i teǧǧiḍ. Ala. Lukan i teǧǧiḍ. Ala, ad ruḥeɣ ad tt-zedɣeɣ ɣur-s medden. Ur kem-ttaǧǧaɣ ara, ala. Imi teṭṭfeḍ-iyi-d. Ala, ilaq ara. Ɛeslama ma yelli. D acu mi yexdem daɣen? D ayenni kan. Yehda-t-id Sidi Ṛebbi, yuɣal-d s axxam, lɛeslama-m. Ṣaḥḥit ɣef wayen akk i yi-d-tenniḍ. Ṣaḥḥit ɣef wayen akk i yi-d-tenniḍ, ṣṣeḥ, mačči d kemmini. Kemm acḥal n yiseggasen ayagi tettɛemmireḍ deg-i, tettɛemmireḍ deg-i. Netta ad ixeddem, nekk ad xeddmeɣ, ayen. A tura atan d ayenni, yefreḥ-d, yuɣal-d s axxam, yuɣal-d s arraw-is. Ah, d ayenni kan. Ula d nekk ferḥeɣ, mačči d izli. Tanemmirt-ik. Ihi, dayen a yelli, semmeḥ-iyi. Nekkini ɣileɣ d lḥeqq-im ara m-d-awiɣ. Ihi, dayen, semmeḥ-iyi a yelli. D ayenni kan. D lferḥ i bɣiɣ ad sferḥeɣ axxam-im, bɣiɣ ad m-d-jemɛeɣ, ad yuɣal ad iṭṭixer i tigad-is. Rziɣ d akemmel i s-kemmleɣ. Semmeḥ-iyi a yelli. Mačči d abrid n diri bɣiɣ ad kem-ceggɛeɣ deg-s. Lameɛna, d ayagi i d-tewwi tmussni-nneɣ. D lḥeqq, d ayagi. Tlata nxedmeɣ akken i yi-d-tenna, akken i yi-d-tenna, xedmeɣ akk akken i yi-d-tenna, ḥedddeɣ-as akk iceṭṭiḍen-is, xedmeɣ akk ccɣel, ifreḥ mačči d izli. Yuɣal-d s axxam. Yuɣal-d. Iṭṭaxer i tiyita. Iṭṭaxer i tiyita, ur yiwit ara. Voilà. Aziɣ d ayen. Axaṭer zik mi d-yenna netta ad d-yini, nekk ad d-iniɣ. Ah, tiɣrit n ur d-isiwi ara kan akkagi. Ma d kemm i d-iqqaren. Voilà. Qqareɣ-id ttarray. Ha tura, ha tura. Semmeḥ-as i urgaz-im. Yak. Semmeḥ-as. Semmeḥ-as i urgaz-im, semmeḥ-as i yemma-m. Semmeḥ. Semmeḥ-as i yemma-m a yelli. A yelli, d ayen yelhan i m-bɣiɣ. Mačči d lḥaǧa n diri i m-bɣiɣ. Ɣileɣ ad m-d-awiɣ lḥeqq-im, d aya. Imi d asexṣer i sxeṣreɣ, semmeḥ-iyi. Ih, acu ara txedmeḍ? D tagi i d ddunit. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay aḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Ay aḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay aḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Ay aḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Ay aḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Amin. Timest iceɛlen deg wul, d acu i izemren ad tt-yessexsi? Timest iceɛlen di lɣaba neɣ di lexla? Nessawal i wid yeɣran annect-agi, wid yessnen annect-agi, wid umi neqqar les pompiers, snusuyen-tt. Lameɛna timest iceɛlen deg wul, d anwa i izemren ad tt-yessexsi? Ttinin lehdur, nezmer ad ten-id-nini, ad ntub fell-asen, ad nuɣal fell-asen, ad yili useggem umbeɛd, u ad d-yili ḥellu. Lameɛna ttinin lehdur, amdan ilha ad yesɛu agerjum n welɣem, ad ten-imeyyez uqbel ad ten-id-yini. Xaṭer ttinin lehdur, ma ifat nenna-ten-id, yewɛer i wakken ad nuɣal fell-asen. Acḥal d tawacult di tudrin neɣ di tmura yebḍan. Acḥal d berru i yellan, acḥal d dderya i yeggujlen, lwaldin-nsen ddren. Aya, d acu i d ssebba-ines? Yefka-yaɣ-d yiwen umedya, yiwen seg wid yesselmadayen awal n Sidi Ṛebbi, yenna-k zzwaǧ, am wakken ad ddmeḍ snat n twerqtin, ad sent-txedmeḍ llesqa, ad tent-teslesqeḍ, ad tuɣal d yiwet n twerqet. Lameɛna, lukan ad tessiyyiḍ, neɣ ad txedmeḍ asurrif i wakken ad tent-tebḍuḍ, mačči d abḍu ad bḍunt, lameɛna d acerreg, acerrgent. Acerreg-nni ad d-ilint twerqtin d timecṭaḥ akkagi, d dderya ara yettujerḥen aṭas, aṭas. Ayɣer i d-necrek annect-agi? Ayɣer i bɣiɣ ad d-cerkeɣ yid-wen annect-agi? Ama d amasiḥi i telliḍ, ama mačči d amasiḥi i telliḍ. Sidi Ṛebbi, mi yexleq amdan, ixleq-as tameṭṭut d tamɛiwent i t-icuban. Ad uɣalen d yiwen. Sidi Ṛebbi yenna-k, argaz ad yeǧǧ imawlan-is, u ad yeddukel akked tmeṭṭut-is, ad uɣalen d yiwet n tecriḥt. Yiwet n tecriḥt, ad uɣalen d yiwen. Ur d-ittili ara ferruq. Awal n Ṛebbi yenna-k, ayen ay yessemlal Sidi Ṛebbi, ḥedd ur yezmir ad t-yefreq. Lameɛna d ayen yesseḥzanayen, axaṭer tikwal d nekkni i yettekkan deg wannect-agi. Uqbel ad d-taweḍ teswiɛt am tagi, uqbel ad d-yaweḍ berru, uqbel ad d-yaweḍ imenɣi d leǧruḥ, yaw yat-wen, ad ntebbet leɛqel. Nndama d taneggarut ay d-tettas. Acḥal d irgazen, zik cfiɣ mi meẓẓiyeɣ, nsell i yiwen ucennay d aqbayli icennu iqqar: "Si lxedma n lluzin s axxam." Si lxedma, ɛeggu, ad ikcem umdan s axxam, ad yesteɛfu. Lameɛna tura, acḥal d argaz ad d-yeffeɣ si lxedma, ikreh ad ikcem s axxam. Ad iɛeddi ɣer lqahwa, ad d-ilɛeb xersum sin neɣ tlata ipartiyen n ddiminu. Ɛni d ddiminu i s-iɛeǧben? Mačči d ayenni. D aɛeggu i yeɛya, yekreh ad ikcem axxam, si lketra n imenɣi. Acḥal d tameṭṭut tettḥir ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ, tekreh ad d-yaweḍ yiḍ. Xaṭer ṣṣbeḥ ad yeffeɣ wergaz-nni, nettat ad truḥ ar tjiratin, ad teḥku ayen i tt-yerzan deg wul-is. Yeččur wul-is. Ad d-yekcem wergaz, nettat seg ṣṣbeḥ almi d tameddit, d leqdic, d tarda iceṭṭiḍen, d aheggi n lmakla, aṭas n leḥwayeǧ. Acḥal n leɛtab i teɛteb tmeṭṭut, ad ternu tameddit ad d-yekcem wergaz-is, ad taɣ tiɣri. Ayagi akk d acu ay d ssebba-ines? D ṣṣeḥ amdan yesɛa azal deg wannect-agi. Yella wayen ixeddem-it wemdan, lameɛna ayagi iteddu-d ma yella amdan yebɛed ɣef Ṛebbi, ma yella amdan ur yesɣaday ara i Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-yak: "Ay argaz, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-inek. A tameṭṭut, ad tqadreḍ neɣ ad tḍaɛeḍ argaz-im." Ur d-yenni ara: "Ay argaz, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik ma tettqadar-ik tmeṭṭut-ik." Ur d-yenni ara: "A tameṭṭut, ad tqadreḍ argaz-im ma iḥemmel-ikem." Xaṭi. Xdem ayen i k-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ili-k d imekdi deg wayen i k-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ad twaliḍ Ṛebbi amek ara yexdem di tudert-inek. Ṭṭef leqrar, ṭṭef leqsed, ad tḍaɛeḍ, ad txedmeḍ ayen i k-d-ifka Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-k: "Imekdi ɣer leḥwayeǧ timecṭaḥ, Sidi Ṛebbi ad s-imudd leḥwayeǧ meqqren." Ihi, ma yella telliḍ di teswiɛt-agi qerriḥen, taswiɛt anida teɛyiḍ di kulci, ṭṭef leqsed ad tesseɣdeḍ i wawal n Sidi Ṛebbi. Ahat Sidi Ṛebbi ad k-yini semmeḥ. Ahat Sidi Ṛebbi ad k-yini saɛef. Ahat Sidi Ṛebbi ad k-yini s leɛqel kan, ẓẓall-d, rwel-d ar ɣur-i. Ur k-itteffeɣ ara leɛqel. Ur kem-itteffeɣ ara leɛqel. Ɣur-k ad txedmeḍ ayen ara yendem. Nla yiwen lemtel yeqqar-d: "Axir ad tenseḍ deg uɣilif, wala ad tenseḍ di nndama." Acḥal n wid iḍaɛen ɣef ddemma n wannect-agi. Ma yella tufiḍ tɛaceḍ-d annect-agi, ẓẓall Sidi Ṛebbi ad k-yesseḥlu. Ẓẓall Sidi Ṛebbi ad iɛawed ad ibnu axxam-ik. Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥma. Ulac win nexdim ara annect-agi. Aṭas n wid, semḥet-iyi, i ixemmen annect-agi. Aṭas n wid i d-iɛacen annect-agi. Aya nniɣ-t-id i wid uqbel ad t-id-ɛacen. Ma d wid i t-id-iɛacen, yella usirem daɣen-nni. Mačči d leḥkem ara neḥkem fell-awen. Xaṭi. Xaṭi. Sidi Ṛebbi yesɛa tifrat i mkul ugur. Di mkul lḥaǧa-agi, neɣ umbeɛd akk ayen akka d-nenna, Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥma, nekni s yimdanen meḥdudit. Yyaw ad nqerreb ar s akersi n ṛṛeḥma-s. Ad s-nini: "Sidi Ṛebbi, ma yella axxam-agi-inu atan ad tettwaliḍ ad ihudd, ur t-ttaǧǧa ara ad ihudd. Ma twalaḍ, a Sidi Ṛebbi, ihudd wexxam-iw, ɛawed bnu-yi-t." Sidi Ṛebbi yeččur d ṛṛeḥma, ẓẓay ireffu. A Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, niwi-yak-d, a Baba Ṛebbi, mkul ul yerẓen, ul ijerḥen, axxam icewwlen gar ifassen-ik. Sidi Ṛebbi, nessuter-d lehna-inek ad d-ters ɣef yal axxam, ɣef yal tawacult aɣ-d-yettwalin. Baba Ṛebbi ɛzizen, yal dderya, a Baba Ṛebbi, yettujerḥen seg wannect-agi. Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik fell-asen, sseḥlu ulawen ijerḥen, a Baba Ṛebbi. Bnu ixxamen yerrẓen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ɛass, a Baba Ṛebbi, ɣef ixxamen yebɣa uɛdaw ad ten-ihudd. Awal n Ṛebbi yenna: "Axxam f ayeg yettɛassa Sidi Ṛebbi, ɣas ad d-tɛeddi tbuciḍant, ur iɣelli ara." Ǧǧiɣ-ken di lehna n Sidi Ṛebbi, war tikkelt nniḍen, s ṛṛeḥma-ines kan.